Temeim amangba purtem ajak dangi, asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser tanüba iba temeshi amung nü, asen Tsüngrem külemtsü asoshi shinoksa iba tekülem nung tendagi, nenok ajak kanga dang pelashishia agizükba mezüngbuba metetdaktsür. Asenoki Tsüngrem o dangi memeyipdang, nüngdak kar yamai ni metetdaktsür. 12 June, aji Honibar anogo asütsü, iba anogo ya asen arogo inti sarasadem kenda ka asoshi ayongzüker. Taoba mapang nung, asenok inti sarasadem ayongzükdang shinoki sa shilem tajung agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, aser ano maneni tan arua aliba Honibar 12 ji sarasadem ka ayonger. Aser iba sarasadem ya anepdang 5 baji nungi 6 baji kenda ka asütsü. Iba atema sarasadem onok yanglur külen, tir yimyim nung agütsütsü aser WhatsApp nunga pelenshitsü merangtsü. Anungji ajaki ibaji bushiteba sarasadem nung shilem tajung agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanabuba nung, asenok ter shilem aser tenla agütsütsü asoshi, Deobar anepdang shia fellowship ajak nem sen tenla kilapoker külen, tenzükertemi ata lir, aser yamaji asenok amangertemi tenla tajung agütsüba asoshi kanga dang pelar. Taruba Deobar nungi 8 baji nungi 9 baji tashi kenda ka asütsü, sentep kidang tenzükertem ata litsü anungji shinoki tenla aser ter shilem agütsüner, nenoki idakji benua agütsüra bangla kanga dang temoatsü asütsü. Aser ano tenzükertem, mesüra bangla sannükertem nem dang agütsü yonga kecha masü, aser ano kari account nung inoktsünera bangla, iba account number jia tir yimyim ajanga asenok den lemsateptsü, anungji idakji nenoki shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Asenok taba calendar nung aliba ama 13 June. 13 June baji taruba Deobar asütsü, iba anogo ya asenok taba Thanksgiving sentong lir. Aser iba sentong ya taküm asenoki online ajanga dang yoktsü. Tensa majungba agi kibongtem dangi envelope lemtsü yonga maruteter, taoba küma nenoki envelope magütsü kasa pei kidang, ner akaba envelope ka nung nai zülur agütsüba ajanga tenla tajung nguogo. Anungji nenoki taküma ner kidang aliba envelope ka nung Thanksgiving tenla ta zülur külen, tenzüker mashi ka nung agütsütsü akok, mesüra bangla asenok sentep kidang bena arur külen inoktsütsü akok, mesüra bangla ano account nung dang inoktsü yonga kecha masü. Asenok tekülem külemi sentepa makiteter asünungji, iba tenla jia odang kümpiyong nenoki mapang mashi ka nung, nenok convenient time ka nung agütsü yonga, ibaja lapoka dang lir ta asüba ibaji metetdaktsür. Tang tensa ya, tashidak wara kanga dang sashia asenok rongnung pulua aoba asenoki meteta lir. Asenok ajak kanga dang aji kümdanga alitsü mepishir. Ano shir kibong nungsa tasüba ataloker külen, kanga dang temulung shianga mangyimba tia nung lir, nenok mangyimba aser nenok temulung shiangba nungji asen arogoa tena lir ta asüba ibaji metetdaktsür. Aser nenok kibongtem nem Tsüngremi tesüneptsüba, aser teyari, aser Tsüngremi nenok nem teimla agüjang ta arogo purtemi nenok asoshi sarasademtsür. Ano tashidak agi tonger hospital nung, aser ano kidang shiranga alirtem asoshia, Tsüngrem taneptsüri nenok nem taneptsü agütsütsü, arogo purtemi nenok asoshi sarasademtsür. Anungji tasü ita dang asenok teyari kechi inyaktsü team ibaji teyari agia aji alitsü ayongzüker, nenok asoshia arogo puri sarasadem nung maneni yaridar ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanep ya June ita nung asortem asoshi Tsüngrem nungi temoatsü meshia sarasademba anogodo lir. Anungji sannüker Mr. Aiwati Longkumer pa ajanga birthday amongtsüburtem asoshi sarasademtsü dang pa nem mapang agütsür. Adianutem, June ita nung asortem atema sarasademtsütsü mapang tajung angu nung kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng sanger. Ta pai ita tetenzükshia Iba ita nung asür atema sarasademtsür. Adianutem, nai ibaji chikia, ne tamang agi tanep, iba temoatsü angutsü asoshi sarasadema sadema menerabang. Yimya ka routine work ka masü. Saka shitakba tamang nung temoatsü anguba mapang ka asütsü ni ayongzüker. Kechiyong onok pastortemi sarasademtsü aka temoatsüjibo Tsüngrem dang lir. Aser Tsüngremi ne mulungjang angur. Anungji nai ne tamang agi koda sarasademtsür den tamang ka küma longjemer, iba tamang telongjem ajanga Tsüngremi na moatsütsü ta amanga iba sarasademji aginer. Anungji iba sarasadem temoatsü agitsü asoshi, iba ita nung asortem nenok alidakji teka makanga temulungjang nung sarasadema alitsü ni mepishir, aser ni nenok asoshi sarasademtsüdi. Sarasademtsüdi. Meimchir yanglusang taküm Tsüngrem, meimchir asoshi ne sentongbo tajung. Alima nung sokya pokya, sobaliba, na akümtsübua alitsüji ne sentong lir. Aser ibaji koda jangratemtsü. Nisung shiaji ne nükjidong ataloktsü asoshi yanglu. Aser yamaji nisung shia nem sempet tajung jenti nai agütsüogo. Item sempettemji amshia ne nüng sanga litsü nai aginer Oba. Oba, meimchiri pei tiyanglur amatoker saka shi, naibo meimchir asoshi tajung dang inyaker aser agütsür. Tanü June ita nung asortem asoshi mechita temoatsü meshitsüba sarasadem ka nela agidang, O Kibuba, memerep ka memeshiba ajak meshitettsür. Nai angashitsüsa, Oba, ne tenarong tenjang ni ta mepishitsür. Oba, meimchir asünung, onok rongnung, oda kar danga temelen lenmang nung jajaba lirabang, O Oba, tamatoba jabaso ama, samar lidang tebui arutsü yongyaba metem, O Oba, nai yimli bilem sayang ni ta mepishitsür. Oba, shirnoki na bushir, parnok nungi ne tejak meimbanga mali, ne taochi nokdanga mali, ne temeim sado ka dang lir Oba. Anungji onoki ne dang ne taochi agi nüsüta, ne temoatsü agi nüsüta, Kibuba, item nüburtem asoshi sarasademtsür. Anungji Oba, nai parnok moajang, aser ne kaliang ni Oba, ne tejak parnok dak yalokjang. Aser parnok dang Oba, ne yimli bilem sayang ni ta mepishitsür. Oba, ne tejak parnok dak, aser parnok tsütsü meibang ni Oba, aser parnok dak Kibuba, ne tesünep nai maneni agüjang ni. Kodama asüba, shisa pulu bener nüburtem lir Oba, nai parnok mulungjang senepjang, aser nai moajang ni ta ne lari mepishitsür. O Kibuba Yisu, ne tejak meyipdang, ne tesünep agütsüdang, ne temoatsütem agi nai moatsütsü ta onoki amanger. Anungji Kibuba, nisung shia shirnoki teka makanga ne tsüngdang sarasademdaki, nai parnok shia tanela temoatsü, alishi temoatsü, aser Kibuba Yisu shisatsü temoatsü, nai parnok nem agüjang ni ta ne lari mepishitsür. O taküm Tsüngrem, tangatsür na. Anungji onoki ne dang, oti oti adang temulung ajak agi meshirako, aser Obaji nai agütsütsü ta amangerako. Oba, nai parnok dak ne temoatsüji agüjang ni. Tongtibangsa Kibuba, nai onok moatsübaji, O Tsüngrem, onoki arishi agina do. Anungji arishi na nungi, anema aliba na nungi, anungji Kibuba Yisu, shirnoki kiteka makanga, iba ita ne dang sarasadem dagi, O Tsüngrem, parnok nem arishi tajung, anema aliba nai agüjang ni, iba ama wara mapang ka. Kibuba Yisu, kodang kechi asütsü memetetba mapang ka, wara nungi, tasütsü lendong nungi, nai parnok ajak kümzüka wazüka tokjang ni Oba. O Tsüngrem, aji oda nai moatsür ta parnok nem angatetdakjang. Aser ne temoatsü lemsateptettsü mapang tajung alangzüktsüsa nai parnok nema ne wadang jungka doka sayuang ni Oba. O Kibuba Yisu, arishi nai agütsüogo, alishi temoatsü nai agütsüogo, taküm rongpen nai moatsüogo ta onoki amanger. Anungji Kibuba Yisu, shirnoki tamang agi mishir nai agütsür. Anungji Kibuba, ne tenüng nung, ne chiri mepishidang, shirnoki iba sarasadem agizüka, ne tsüngdang mepishia mokrema lir. O Kibuba, parnok shiaji ne teka tanela jagi, o kongshia, Oba nai anepja, moaja, senepja, nai moajang ni ta, Nazaret nung Yisu Khrista ajanga tebu dang sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba ama sang. Amen. Ano maneni, Tsüngrem o ka asenok den lemsateptsü asoshi, kanga dang sarasadema Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Ni tanaba asenok den azüngtsü asoshi shimtetba laiji, Lipok tapu 7 tokong 23, Lipok tapu 7 tokong 23, ni asenok asoshi yamai azünger. Alima nung taküm aliba ajak, meimchir shiruru aser ozütem samadok, saka Noa aser pa den rong nung aliba tang kümzük. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga pai asenok maneni moajang. Teaching lai nung, Tazüngkunem tapu 10 tokong 17 nung, kodang reprangdangdir, asen Tsüngrem indang idakji tesayuba kar agüja lir. Aser idakji asen Tsüngremji, tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madak Kibur, tashi tulusang aser tetsübutsü Tsüngrem ta iba laishiba nungji shia angutsü. Aser iba tsüngremtem madak Tsüngrem, kiburtem madak Kibur, tashi tulu Tsüngrem aser tetsübutsü Tsüngrem ka dakji, tanü asenoki amanger. Tashi tulu Tsüngrem ka asünungji, pa asoshi tamakoktsü kecha mali aji. Paji tashi tulu. Anungji pa tsüngdangbo tamakoktsü kecha mali. Ajak metetsang paji, ajak akoksang aser ajak nung alisang. Omniscience, God of omnipotent, and God of omnipresence ta asenoki tetidang teshia jembir. Aser yamaji asen Tsüngremji lir aji. Tiyangluba ajak ya Tsüngremi pa tashi agi yanglu asünungji, ajakji pa meyong, aser pa ket tidang ajak azüoka yutettsüba tashi pa dak lir. Anungji asenok taküm aser pa tiyanglubatem ajak ya pa ket agidang azüoka yutettsü, aser iba azüoka yutettsüba tashiji pa dak dang lir. Aser ibaji asenok ajaki meteta dang lir. Asenok yabo meimchiri tapu aika dang bilemer, aser asenok tashidak aiben asenoki temulung alemer, saka asenok yabo tiyanglubatem tang aji. His creation only. Anungji asenok yabo tiyangluba dang masü nung, asenok sasa agi masü. Saka Tsüngrem tashi aten nung dang asen takümjia aji kümzüka litettsüba takümtem aji. Tsüngrem tashi ajanga dang asenok kümzüktsü akok, asen sasa agi masü. Alima tashi agi masü. Saka Tsüngrem tashi ajanga dang asenok kümzüktsü akok aji. Tanü asen lima tia tensa indang reprangdangra, temenen inyakyim aser teraksa aika agi sünga lir ta asenoki angur. Ano ibala temenen agi sünga aliba mesüra bangla teraksa aser kanga dang meimchiri mejungi inyakbatemji dang masü. Saka ano wara tulu agi meimchirtem aji tetsübu aser tarendak agi sünger aliba tensa ka nung asenok lir. Tanü asenok aliba tensaji onsara dang majung ta asenoki metet. Mekümdangra bangla, aser Tsüngrem dak mechinokra, aser asen sasai dang jajatsüba asenoki merangra bangla, alangtsüba, timtem achirutsüba, aser taküma samatsüba tensa ka nung asenok ya lir ta asenoki metet. Asen den Tsüngrem tashi tena ali nung dang, tensa tia tasak aser aseni mekoktettsüba timtem aika achirua kasa, asen taküm aser asen kibong melawi kümzüka litettsü. Anungji Lipok tapu 7, tokong 23 nungji ajemdaker, tanü asenoki Noa taküm dak rangloker, Tsüngremer tekümzükba tashi ngutettsü asoshi kechi inyaktsüla, iba indang lesson kar külemi shisadangtsü asoshi tenzüker. Tanü azüngba lai Lipok tapu 7 tokong 23 nungji, Noa aser par kibong tzümetsüng nungi Tsüngremi kümzükba indang idakji kanga dang jangja jangja asenoki shia angutsü. Ano Lipok 6:1 nungji züngdangra bangla, idakji pa mapang, Noa aliba mapang par lima tensa indang tera idakji asenoki shia angur. Noa pa aliba tensa, aser par lima, par mapangji kodang reprangdangdir, meimchiri nükta bangta jaba jaritsü tenzükba, aser iba temenen nung samar nüburtem aika dang mezübelanga aliba tensa. Ano ashi külak mapa jenti inyak parnoki, aser parnok mulungjang temenen agi sünga liasü, aser teka iteba, tepseteba, azü tokshiba jenti atalokba mapang ka liasü. Ano memerükba, memeshiba mapa jenti dang par nüburtemi inyakba, meimchir ajakji temenen agi mesüper, temenen nung aliba tensa ka. Aser kodang Tsüngremi iba temenen limaji angu, Tsüngrem kanga dang mepela. Aser iba indang Lipok tapu 6 tokong 6 aser 7 nungji yamai shia lir. Pai alima nung meimchir yangluba atema jashi, aser pa temulung mepelai aküm. Anungji pai ashi, meimchir shiba ni yanglu, parnok den ayazüba shirurutem aser ozütem ajak ni samatsütsü. Kechiaser parnok yangluba atema ni jashir ta idakji zülua angutsü. Ano tokong 8 nung yamai ka shia lir, saka Kibuba madang Noai taochi angu. Alima temenen jateta adoka, Tsüngrem jashitsüsa, meimchir temenen jateta adokba aser meimchir temeneni jenti inyaka, Tsüngremi samatsütsü tashi mulungteta kasa, aser merenshia alima samaja kasa, Noa aser par kibongbo Tsüngrem nungi taochi angutsüsa, aser mesamai kümzüka litettsüsa, parnok dak kechi liasü? Parnoki kechi inyakba, aser parnoki koma aliba agi par kibongbo Tsüngrem tashi nungi kümzüka litet? Ni itemji kar asenok dang yamai shiner. Mezüngbuba nung, Lipok tapu 6 aser tokong 9 tetenzüklenji A nung, Noa indang yamai ka shia lir. Noai par putu nung, ochishir aser tai makaba nisung ka liasü. Par putu nung, yamaji temenen alima nung jateta adoka, temenen agi sünger, koda masüba tensa ka nungjia, nüburtemi aser Tsüngremi pa dang ochishir ta shitettsüsa Noai litet. Noa dak iba ochi aliba jagi, tanükshitsüba aika liakasa, aser temeneni pa tamang raksatsütsüsa, aser pa taküm dak kongshitsüsa tanükshitsüba aika liakasa, alimaji michungi liaka Tsüngrem tsüngdang ochishia tai meketi pai litet. Aser iba ochiji Tsüngrem tsüngdang takizüktettsü ka liasü. Noa dak aliba ochiji Tsüngremi agizüktet nung, alima ajak samaja kasa, Nüburtem ajak sama kasa, pa aser par kibongbo Tsüngrem tashi agi kümzük. Noa kümzükba ochiji tanü asenok asoshia nüngdaka lir ta bilemer. Tanabuba nung, Lipok tapu 6 tokong 9 p nungji, Noai inyakba ka asenoki angubaji, pai Tsüngrem den jaja ta shia lir. Noai Tsüngrem den jaja. Tetezü, Tsüngremi mulungba ama lia, taküm nung Tsüngremer sentong bushia, Tsüngremer sentong angateta inyaka, pai Tsüngrem denji jaja ta sür. Tetezü, pai inyaknüba inyaka masü, pai jembinüba jembia masü, pai chinüba chia masü, mesüra bangla pai mulungba aser pa sentong nung masü, pai linüba ama masü, saka Tsüngremi kechi inyaker, Tsüngremi koleni aor, Tsüngremi kechi mulunger, Tsüngremi kechi südaktsüner, Tsüngremi pa dang kechi sayur ta, Tsüngrem sentong asüngdanga, Tsüngrem sentong angateta, Tsüngrem den pai jaja. Pai Tsüngremer lenmang nung jajaba nungji, kodanga tesama maliasü. Aser Tsüngremer lenmang nung pai Tsüngrem den külemi jajaba nungji pa asoshi takoksa kodanga maliasü. Anungji, alimaji mejungi liakasa, tangartembo ajak sama kasa, pai Tsüngrem den, Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem tashi nung jaja nungji, Tsüngremi pa aser par kibongbo mesamai kümzükaji. Tsüngrem den jajatsü tanü asenokia mulungrasü. Idakji, Tsüngremer tekümzükba tashi tulu lir. Tanü asenoki aseni mulungba lenmang nung masü. Saka Tsüngremi mulungba lenmang nung jajara bangla idakji Tsüngremi na kümzüktsü aji. Tasembuba nung, Lipok tapu 6 tokong 22 nungji reprangdangra yamai shia lir. Aser Tsüngremi melaba ajak Noai inyak ta shia lir. Tsüngremi melaba ajak Noai inyak aji. Tetezü, Noai Tsüngrem dang tashi anga ta sür. Tsüngrem dang tashi angaba taküm ka pa liasü aji. Tsüngremi kechi inyakang ta nungloktsü, pai tashi anga inyak. Alima nüburtemi meneja kasa, atala kasa, aser pa asoshia iba mapaji tasaksa kasa, Tsüngremi Noa dang kodang kechi mapa nungloktsü, pa idakji tashi anga inyak. Tsüngremi kechibo teinyak ta shi, pai tashi anga itemjia meinyak aji. Alimai pa atalaja menütsüba laishiba nung asenoki angur. Meimchiri, yabo tamaji mapa aja, anungji teinyak ta shiaka item dangji masü. Saka pai Tsüngrem dang ang tashi angaba jagi, pa aliba par lima, par tensa, meimchirtem ajak sama kasa, teraksatsüba aser tesamatsüba ajak nungi Tsüngremi pa aser par kibongbo kümzük. Tsüngrem dang tashi angaba ajanga, pai tashi angaba Tsüngrem jagi, tesamatsü nungi pa aser par kibongbo mesamai kümzüka ayuba asenoki otsü nung angur. Pezübuba nung, Noai Tsüngrem dak temulung lemtet. Aser Tsüngrem den kodanga pai tesendakta meraksa aji. Pai pa Tsüngrem dak temulung lemtet nungji, Tsüngrem den tesendaktepji tajungba takangba dang ayutsü pai merang aser tesendaktep kodanga meraksa. Tsüngsarusa mapang ali takongdak, tzüyim aser ayong kecha anasü nung a mali aji. Aser iba ayong aser tzüyim anasa malidak Tsüngremi Noa dang rong tuluka, idakji par kibong aser ano alima nung aliba shiruru ajak jura kaka mentettsüsa yangluang ta ashi. Jungjunga shisadangra bangla, aji kanga dang temenenetsüka aser süar mapa ama liasü. Anungji nüburtemi kodang iba rongto yanglutsü tenzük, nüburtemi pa kanga dang menütsü aser iba yangluba asoshi süar ta ja pa kanga dang atalatsüba laishiba nung asenoki angur. Aji saka iba tia nungjia Noai Tsüngrem dak temulung lemtet nungji, Tsüngremi nungloktsüba mapaji odang inyak. Tsüngremi kechi pa dang sayur, Aser Tsüngremi pa nem kechi nungloktsür, iba nungji pai temulung lemtet taji. Anungji, ya Tsüngremer sentong tajung ka lir ta asübaji pai angatet nung, iba meimchiri tamaji shia, süar shia, atala jakasa, Tsüngrem dak temulung lemteta, pai ibaji odang inyak. Noai Tsüngrem dak temulung lemtetba, aser tesendaktep meraksai litetba ajanga Tsüngremi parnok kümzük aser Tsüngremer sentong tulu parnok ajanga atalokba Laishiba nung tanü asenok yangur. Tanü na ya tetsübutsü aika agi na nungpang dang, terataba aser tatidangba aika agi na mesüshidang, nai Tsüngrem dak temulung lemteta litettsü asü? Temeim adianu, idakji Tsüngremer tekümzükba tashi tulu lir. Tsüngrem dak temulung lemtetba nungji Tsüngremer tenangzükba temoatsü aika dang asenoki angutsü. Tatemsa pungububa nung, Noai Tsüngrem dak tamang katet ta shia lir. Noai Tsüngrem dak tamang katet. Ibri tapu 11, tukong 7 nung yamai shia lir. Tamang agi, Noai mangubatem indang tekümdangtsü o Tsüngrem nungi angu. Pai Tsüngrem tsübua pei kibong kümtettsü asoshi rong renem. Aser aji agi pai alima meimtsür aitsü. Aser tamang nungi adokba temeshi senmanger aküm ta shia lir. Tsüngremi ashibajibo shitak. Tsüngremi kechi pa dang ashi ibajibo sa shitak. Tsüngremi ashibajibo sa ataloktsü ta Tsüngrem dak Noai tamang katet nung, manguba aser meimlaba aser pai kodanga shisadanga maliba tekümdangtsü otem Tsüngremi pa nem kechi agütsü, idakji pai tamang ka, pai ibaji agizüka inyakaji. Tsüngrem dak tamang katet nung, iba result ji Laishiba nung kodang reprangdangdir, Lipok tapu 7 tukong 7 nungji Tsüngremi Noar kibong ajak rong nung aniokba indang asenoki angutsü. Aser ano Lipok tapu 8 tukong 16 nungi 19 nungji kodang reprangdangdir, tzümetsüngtu temer külen, rong nungi Noar kibong ali takongi adokba indang idakjia shia angutsü. Tetezü, Tsüngrem dak tamang ka inyak nungji parnoki, Tsüngremi parnokbo kümzükaji, tzüyim tulu agi alima nung meimchirtem ajunga samatsü. Saka parnoki Tsüngrem dak tamang katet nungji, yamaji tesama tulu liakasa, tangarbo samakasa par kibongjibo Tsüngrem tashi jagi kümzükba indang Laishiba nungji asenoki angur. Noa putu tensa den, tanü asen tensa tia ya metemdangra bangla, asen tia tajungbabo masü ta bilemer. Alima tejakleni aoba tenüng nung, joko temenen dang, temenen mejai, sadok sadoka, temenen den compromise sür külen kecha masü ama bilema meimchirtemi liteper. Meimchiri temenen inyaktsü jokola metsübur, marendaker. Tanü tensa nung asen lima, tiar reprangdangra bangla, nüktabangta, jabu jari, tanü nüburtemi joko kecha temenen masü ama bilemer. Living in relationship onsara, ano extramarital relationship onsara, ano kiba lembaba nunga confuse sür, gay marriage jia shitak ta tesayuba agi mangmangdakja, shitak ama bilemdaktsüba confuse sür aliba tensa ka nung asenok lir. Ano pei ajangzüktsü asoshibo, ashi külak mapaja, kecha main mesü, kecha masü ama bilema asenoki inyakteper. Pei dang ajangzükra bangla ojang ta bilemba. Ano taküm liba liruba nunga, taküm inyaksangshi nung aser shisatsü nung, temenen dang temenen ta mejateti iba den joko compromise sür, züba züba lidi ta asüba tensa. Khristan taküm, aser Khristan kibongtem mela mela dang lawa samatsüba putu ka nung tanü asenok nokdaka lir. Iba ama tensa ka nung, tanü asenoki asen sasai dang junga alitsü merangra, tamakok aser tesama achirutsü. Ano tanü tia reprangdangra bangla alima rangben nung, wara tesashi ulura. Arogo purtema COVID-19 agi asüba nung pastortem mazüngi leper aser hospital len jajaba asenoki meteta lir. Iba ama alima nung temenen jateta adokba, aser alima nung tashidak tulu agi asenok amok mernemba mapang ka nung, asen den Tsüngrem tashi metenra, asen sasaibo kümzüka militettsü, aser asenok sasaibo takok ngua mejajatettsüba putu ka nung asenok nokdaka lir. Temeim atianu, na ya koma bilemer? Asenoki ya meteti, temenen tashiji koba teka olua lidir liakasa, aser asenok asoshi tashidak tanok shitsübaji koba teka olua lidir liakasa, asen den aser asen kibong nung Tsüngrem tashi tenrabangla asenokbo kümzüktsü. Hallelujah. Ibaji Tsüngremer ochi o lir. Süra tanü, na ya aser ner kibong ya iba ama tensa ka nungi mesamai kümzüka litettsü asoshi, Noa amaji litettsü akoktsü asü makoktsü? Noai ochi shia liasü. Alima teraksatsüba aser kanga temenen agi sünga aliba lima ka nung pa liakasa, Noai ochi shia li. Anungji nüburtemi aser Tsüngremi pa dang ochi shir ta jatettsüsa pai litet. Asenok ya koda? Ano Noai Tsüngrem den jaja asü. Pai mulungba, pai seneba, pai inyakneba nung masü. Saka Tsüngremer mulungbaji asüngdanga Tsüngrem den pai jaja. Ano tasembuba nung Noai Tsüngremi ashiba ajak inyaka Tsüngrem dang tashi anga. Ano pezübuba nung Noai Tsüngrem dak temulung lemtetaji. Nisunger tashidak masü, alimar tashidak masü, tsürabur dak masü, pei chirnur tajung dak masü, saka Tsüngrem dak temulung lemtet, aser Noai Tsüngrem dak tamang katet. Temeim atianu, tanü ama teraksatsüba tashi aika agi meketbanger alidak tensa ka nung alidang, asen taküm aser kibong mesamai kümzüka litettsü asoshi, Noa dak nungi tatishitsü agia, iba Noa inyakbatemji asen taküm aser asen kibong dak adokdaktsütsü merangdi. Asenoki aji inyaktera bangla ni amanger Tsüngremer tekümzükba tashi asen den alitsü. Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak maneni moajang. Amen. Temulungjang nung tepela maka khuret shisabulu nung amang agi sübanger terata aser tetsübu nung alidang, Yisuibo na asoshi bilemtsür, aser na asoshi Yisuibo anabalur ta asüba ken ka, Osang Tajung ken kaket nungi ken number 154ji ni tener. Ken tener masüji, junga busa metentettsü saka tetezü jagi danga temoatsü ngudakjang ta sarasadema, iba ken ajanga ni asenok den kuli süner. Kü mulungtem tema alidang, tepela mungutetang, taküm len khuret shisabulu nung Yisui bilemtsür ama. Kü lenmang nung amanga lidang, terata tetsübu nung amanga kümi sangwa nem bangdang, Yisui bilemtsür ama. metet pai bilemsür, kü teja shibai meten. Anogo talang nung amang tulu nung pai ni anepba nung. Lita titang makoka litang, jashi senzük mangudang. Amang tepeyong nüktsü ayimdang, Yisui bilemtsür ama. Hau ni metet pai bilemtsür, kü teja shibai meten. Anogo talang nung amang tulu nung pai ni anepba nung. Ni kotak lenmang nung jajadang, rata mata alidang, taküm lenmang nung shisa buludang, Yisui bilemtsür ama. Hau ni metet pai bilemtsür, kü teja shibai meten. Anogo talang nung amang tulu nung pai ni anepba nung. Anogo talang nung amang tulu nung pai ni anepba nung. Sarasademdi. Temoatsüba takoksang kodaker Tsüngrem, tanü iba tensa ka nung nai onok lidaktsüba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Iba tensa ka nung tajangshiba balala aser onoki tachiruba balala nung onok tajangshiba aika nung ngudaktsüba asoshi ne tenüng asanger. Kodaker Tsüngrem, iba tensa nung onok temulung shirangtsüsa, onok temulung raksatsüsa tajangshiba aika dang onoki ajangshir. Tanü iba mapang nung COVID-19 tashidak agi kibongtem aika nung kirep iba alima nungi pilaoba, kibongtem nung tasüba balala achiruba kibongtem lir. O Yisu, onoki temulungjang aser onok shisatsü agi matongtsüsa tanü onok rongnung ya atalokdang, onok temulung züreper. Kodaker Tsüngrem, shir kibong nungsa ibala tasüba agi tonger, mangyima shisa pulua lir. Kodaker Tsüngremi parnok nem nai tesüneptsüba agüjang. Oba nai parnok nem teimla agüjang. Nedak anisüngzüktsü, nedak teimla angutsü, Kibuba taküm Tsüngrem na parnok den tenang mano ta onoki ne dang sarasademer. Aser jokola tasüba ya onok dak nungi nai benuang tanü dang mepishir. Onok nem Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi ka agüjang mano ta onoki ne dang mepishir. Ano kasa mapang nung, ozü atianutem aika iba COVID-19 tashidak yagi tonger, hospital balala nung, aser pei kidang shisa pulua, tsübu süda iba tashidak asoshi anabaloba mapang lir. Ne dak chinokra bangla, aser ne tashi onok den lira bangla onok asoshi tamakoktsü kecha mali. Anungji Kibuba onoki ne dak chinoker, aser onoki ne dang mepishir. Item ozü atianutem shinok shiranga lir. Parnok nem Oba nai taneptsü agüjang ta sarasademer. COVID-19 tashidak agi dang masü, saka tashidak balala agi teimla samar. Aser Kibuba iba tashidak nung yagi maneptsü asü ta shisa pulu aliba nüburtem aika lirko. O Tsüngrem nai parnok dak kongshia anepjang mano ta Oba onoki ne dang sarasademer. Kibuba nai yaria. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba, jokola iba tasüba ya onok rongnungi Kibuba Yisu nai akinjang ta ne dang mepishir. Kodaker Tsüngrem Oba, iba ama tensa ka nung onok alidang, Noa ama, onoki Kibuba taküm Tsüngrem, jajaba agi, aser ne tesayuba ama onoki aliba agi, Kibuba taküm Tsüngrem Oba na sentsüwangshidaktsütsü. Onoki ojishi aliba taküm asütsü. Aser onok Kibuba ne den jajaba taküm onok asütsü. Aser Kibuba taküm Tsüngrem nai ashiba ajak inyaka tashi angaba, ne dak temulung alemba, aser Kibuba taküm Tsüngrem ne dak tamang katetba tamanger kaka onok sütettsü. Iba taochi agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem onoki yamaji ne den alitsü merangdang, nai onok ania, O Tsüngrem, iba taküm ka onoki litetba ajanga, ne tekümzükba tashi onok den tena, na onok kümzükang ta sarasademer. Kibuba ne o ajanga onok den jembi nung ne tenüng asanger, yamaji Kibuba onok mulungjang nung iba lia, takoka onoki inyaktettsüsa, nai moajang ta na nungi taochi mishia sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.